Dari Paguruk Minang dipapanjang lagu nan iko. Walaupun sakarek pantun Cimel, sampaikanlah ka gunjainyo. Walaupun Cimel nan badendang, nan lain tolonglah goyang, bagarik-garik badan. Kalau anak dendang kurang sumangaik, baa kami rang pagurau ka basumangaik. Sabab sumangaik anak dendang, sumangaik kami rang pagurau. Kalau anak dendang patah pucuak, baa kami ka maisi kotak, ah. Taniayo budosan beko keceknyo. Barangkat, DJ. Dari Pak Guru ko. Dais baa ko bantuak jawi ka mananduak, takuik angku nanyo. Ah. Ko Pak Guru batanyo kabakenyo Mak Son. Oh, mamak, calon mintuo, calon mak rumah. Lai ndak baa kamanakan duduak dakek Pak Guru. Sabab bukan sambarang duduak sajo, ka dijadian ibuk gurunyo mah. Ka manarimo-narimo gaji 13. Ha, pasal darinyo Pak Guru. Andeh, takaruak dompet mamak ko kan. Oh, dari Nyo Ncu Piah, Damalin Nopa, Pago Agam Bukik Tinggi, dek jauah rantau ka di jalang, etan ka ranah Agam Bukik Tinggi, sadiang jo lagi ko mohon pamit kabake nan basamo, dahulu satapak kudian karekan agak satumik mukikeknyo samo sajo. Tarimo kasih Ncu Piah, Damalin Nopa, lah basilau gurau kami, kami lapeh jo ati suci mangko nan janiah, salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Barangkat, DJ. Op, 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 baa kan? Bapasan pulo kabakenyo Pak Guru calon sumando. Kalau lai saniek dalam ati, kurang laweh tapak tangan, jo parabola di kampuang. Oh, jo nagari Koto Panjang panampuangnyo. Bapahamlah Pak Guru tantang itu. Tapi kan lai ndak ka disusion kamanakan ambo, keceknyo. Ha? Di Mandailing Pak Guru tingga. Dari sinan Pak Guru bisuak pai maaja lai. Andeh, Pak Guru. Alah, lanjut. Hei! Bagoyang anak dendang ko keceknyo. Rani, ya? Mama si kambang. Ica Sawah. Di Tanjuang Pati, di Tanjuang Pati, di mari. Bulan jo bintang main mato da guru, oi, kasih di gungguan dendang, dek matoari, dek matoari yang kalah di den. Bakandak arau babeleng nan kanduang, oi, baitu Sabanta, DJ. Abih tu, digeserlah tukang oyak saketek. Lampu tembak tarang bana, silau mato kami nan duduak di muko, ndak nampak oto nan di balakang deknyo. Ndak nampak goyang dua jarinyo. Ndak nampak asi aianyo bagai keceknyo. Ka ma anggon ka? Ka siko. Ka ma anggon? Ka dakek dawan. Jadi, anggon asa lai sanang ati dawan anggon ah. Ah, bialah. Ah, tu ah. Lah nampak? Alah nampak? Alah nampak kapalo oto sampai ombeng-ombengnyo bagai? Op, op. Pak Guru SA. Ko dosen mambuek pasan Pak Guru SA. Antah ambo nan jauah duduak di balakang, tasesek sampai pandangaran ambo, antah baa, antah iyo lai sapandangaran jo Haji Sek. Nak rancak kukuak anaknyo pado amanyo, bitu? Ah, baa Haji Sek? Di talingo Haji Sek. Nan badendang ko, ha? Sia amanyo? Iyo, nan badendang ko rancak kukuak anaknyo pado amanyo. Oh, ndak ka Haji Sek tanyo, ndak ka Bang Dadal tanyo, yo. Heeh. Ambo ndak pernah muta kasiak dalam singkarak, dak Bang Dadal acok, ceknyo. Ba Bang Dadal? Aus. Awi ninyo. Tadi mah awak, oi amak, indak ka pandiang nan kanduang, oi sayang, aku indak demak. Bak nan lamo lalai, sayang, aku indak bak nan lamo. Oke, DJ, kagantikan sago iko. Ko mohon maaf kabake dunsanak sapagurauan, sabab bala bitu tapaso saketek surang kito agiah dek kandak kito manumpuak di mungko. Cek lagu kito patah sajo, bia nan di siko bakandak ataupun nan datang dari jauah, patah sajo kasadonyo. Jadi jan beko ado upek jo puji, sabab bala bitu upek jo puji indak ka bacarai, apo lai kabake tukang oyak nan jadi jurumudi. Jadi saketek surang, ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah. Nan pokok ndak tatagun lai buliah nampaknyo kandak samalam kini.